Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth gɔaa rɛl gɔaa rɔ kɛ na̱th di Kuoth kɛɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Gɔaa mi liŋ yɛn kä gɔaa. Malɛ, malɛ. Malɛ. Nuɔri Ŋundɛ Mbok malɛ. Nuɔri Doctor Machar mal yɛn. Nuɔri Doctor Wiyet mal yɛn. Gɔaa mi thilɛ ram ci ben kiɛ ram kɛlɛ ci ben a biɛlɛ wä jal kam ni nath. Ɛ wädɛr. Kä cɛ ku thuŋ weekday bä kɛ wä tɔ̱ɔ̱c nɛy bi nɛy wä lät yɔk run waŋ. Ɛ nöp ɛmɛ nöp mi tɔt mɛ mat ni jɛ kä nöp diaal ɛn kɔn ɛ latkɛ. Ɛ mi liŋä ɣä biɛ lar ji̱ ram ɛ cä nɛnɔ mi liŋä ɣä biɛ lar. Kɛ ta̱a̱ kɛ Bluetooth. Mi liŋä biɛ lar. Ɛnɔ. Mɛn dee wä thi̱n ciɛ mi di̱i̱t mi liŋä biɛ lar ta̱a̱ kɛ Bluetooth. Kualɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ liŋkä. Mɛn wä thi̱n ciɛ ruany mi di̱i̱t a kua ɣöö la ŋuak rɔ wi̱i̱ a bɛc. Kä ciɛ news. Amat Carkä. Thank you, thank you. Mat ni carä kä tin diaal in kɔn ca lat. Ruac in dan lat kɛ kɛ kui̱ ŋa̱r kɛ kä Gambɛlɛ. Kä lat jɔɔr community. Lat jɔɔr dee yan. Mɛn ci nyɛr ciɛ yɔl diaal cikɛ bä raar cikɛ nyiee manikiɛn ci kɛn kɛ cɔl. Lat jɔɔr unity. Ɛn bi ŋa̱r kä nyɛr ciɛ yɔl. Bi nyɛr diaal tin kɔn tin la nyiee manikiɛn kä Mathiaŋ kä Guŋ kä Rɛw la wadu. Guŋ kä diɔ̱k, Guŋ kä diɔ̱k, wadu. Kɛnɛ Nyayan kɛ wut mi cɔali Canykä. Guŋ kä diɔ̱k. Ciɛ nyɛ nyɛ da̱rɛ kɛ gua̱lɛndiɛn ni bo̱o̱k guɔ̱ŋ. La cieŋ bo̱o̱k kɛ nääriɛn ni rɛɛŋ. A wä kä gua̱a̱ŋ. A wä kä ciɛ lɛŋ. A bä kä ciɛ waŋ kɛɛc ɛn tekɛ thi̱n kɛn cieŋ yɔl. Thank you mi di̱i̱t kä ɣöö bikɛ ŋa̱r kä Gambɛlɛ. Guiɛ jɛ tɛ lɔany mi di̱i̱t kä kɔn. Ba tekɛ mistake mi te rɛydɛ. Tekɛ mistake mi te rɛydɛ. Mi kän yɛn a ŋa̱cni wän bi nɛ lat yɛ kɔn nɛy dɛ kɔn ɛ guic. Tekɛ mistake mi te rɛydɛ. Mi kän yɛn a ŋa̱c yɛn nɛy dɛn kɔn tin ca cɔl kɛ ŋa̱r kä bi ŋa̱r bi nɛ lat yɛ. Thilɛ mi lo̱ŋ nɛ yɛ kä community mi cɔali community Yual Ken. Thilɛ mi lo̱kɛ. Wec lat jɔɔdɛ yan thilɛ ram dee ga̱a̱ kɛ jɛ. Ba tekɛ mistake. Inɛ. Kɔn pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn Nuɛri. But kɔn ci kɔn mɛndan no̱o̱ŋ kɔn riɛk ci kɔn ɛ nɛn. Kä guic kɔn rɔ pɛl kɔn. Cäŋ ëëdan ci wut mi cɔali Gatnyakiɛɛr Pinyliɛw cɛ ben. Cɛ ben cɛ bɛ lar ɣöö kɛn Gaa-jaak diaal cɛ ben cɛ yɛ jak ɣöö ba wec ba bɛ la̱t. Bä yɛ kuk maŋgani kä ba wec ba nööŋ pi̱w. Cä nɛn ci kɔn diaal canɛ keny raar kä Gatnyakiɛɛr Pinyliɛw. Kɛ ɣöö mɛn cɛ la̱t cɛ kɔn buath gua̱a̱c jiääk. Wal gan nyɛ kiɛɛr piny liɛw ciɛ ruacdɛ kä ruaadɛ. Ɛ mëë lat. Lat ni ruacdiɛn diaal kɛn gaat i̱ cɔl i̱ gaat lat jɔ̱ɔ̱r. But thilɛ thok bä bä raar kɛ jɛ kä nɛy dɛ kɔŋ. Ca ji̱ kɛ gar mi ci rɔɔdɛ thup. Gan nyɛ kiɛɛr piny liɛw cɛ rɔɔdɛ thup. Kɛ ɣöö jɛn ŋɛɛnyɛ. Jɛn cɛ dual kä raan. Kä guicɛ jɛ thil gua̱ ba jiäk thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ thup, cɛ ben cɛ bä la̱t ciɛ mani direct correctly. Ci kɔn diaal kɔn nɛy ti cɔl i̱ ji̱ wec lat jɔɔdi yan. Canɛ bi raar ci gatdan jɛ kɔn pual. Kɛ cɛ rɔɔdɛ mat ja̱ŋ. Ti tut in di̱t kiɛn tin te rɛc ɛmɔ tin ku kɔn lɛ buɔth kä ja̱a̱ŋ kɛ lööth. Lööth kɛnɛ thɛɛk te ca ŋɛt. Ka piny ɛmɔ. Kɛ pɛɛni te ca gɔ̱r certificate ni ka piny ɔ. Ba garinydan tekɛ jɔw in dhok dhok ba ben jakä wä yual kööbi. Bi kɛc bikɛ rɔ bar ba ka kulɛ lɔ cam. Piny mi ba kulɛ lɔ wɛr piny mi ɛ gɔaŋni tin di̱t. Kɛ ji̱ kärɔ mal ɛ bar kɛ ba bɛ liɛc ba wee duɔɔri cɛ ni ben ni raan ba wee kɛn ni ben wa cɛn mi lɛɛrɔ. Ba kä kɔn wee kɛn tin kɔn in dhök dhök bikɛ rɔ kulɛ bar. Bi kɛc bikɛ rɔ bar kɛ wee ci raan wakä woo ɛn ɛ wee ni. Cäŋ ëë mëë cɛ tuɔɔk kɛn ɛmɔ cu kɔn diaal bɛ nhial. Ɛ ɣän ɛnɛ. Mɛn ci wä tuɔɔk kɛ ɣöö kɛ nɛy ti cɔali ja̱a̱ŋ. Wut i̱ cɔali Abel Alier luɔt ni yɛ. Ja̱a̱ŋ elder Abel Alier biɛ dɛk Kuoth mi cɔali Dɛŋ Tɛth kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö Abel Alier ci wi̱cdɛ kä ruaadɛ lät ɛmɔ. Lät ni wi̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ëë mat kɛ mëë mac kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛ jɛn ɛ lätɛ. Biɛ däk ni Kuoth Nhial Dɛŋ Tɛth ɛ jɛn biɛ däk ɛ thäram biɛ luäŋ ɛ däk kä kɔn. Kɛ ci waŋdan cɛ cɔr nhɔk kɔn ni lɔɔl kɛ ji̱n mi cɛ i̱ cɔl i̱ beautiful. Ɛ cäŋ ɛ ram mɛɛ ni ji̱. La ja nhɔki dhin ram ɛ la bit. Ram ɛ la yɛ jiök kä duɔɔri cärɛ mi ki̱ni puaak kiɛ duɔɔri cärɛ mi ki̱ni yiër. La ja lo̱ki dhin ram ɛ wee jiök kä beautiful. Kä ram ɛ mɔ dɔ̱ŋ rɔɔnyɛ ni ji̱. Ɛ cɛ i̱ jiök kä ji̱n ki̱ni lak agɔaa kiɛ ki̱ni bi lath agɔaa. Bi ram ɛ dan la ya jiök kä la mi bi duɔɔri alikä. Biɛ nyier kɛ cärɛ mi kɔcɛ ji̱. Ŋak riɛl i̱ bi duuk kä din. Kä ji̱n mɛ cär mi ci kac raar ɔ ki̱ni rɔ yiër agɔaa. Kä bi lam ni thok da̱ru ki gɔaa. Bi liakä ni kɛ lath ram mɔ bi wee i̱ kɔcɛ ji̱. Ram ɛ wee jiök guami i̱ ji̱n beautiful. Bi nhɔk ni jɛ dhen ram ɛ kui̱ la kɔc. Kä ram mi näkä ni ji̱. Ɛ ɣän inɛ la ŋa̱r ɛn da̱a̱n ɛn ca rialikä. Kä Gambɛlɛ kä city kä Gambɛlɛ jɛ la city mɔ. Kä lat jɔɔdi yan. Gambɛlɛ ɛ jɛ la city mɔ kä lat jɔɔdi yan. Mëë ci kɛn mëë ca bä lat ɛ gan yɛ kiɛɛr mëë ci kɛn ɛ ɣä jek ɛ la ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ bä raar. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ mier, ci nɛy ti ŋuan ci kɛn ɛ lo̱k. Ca nyɔk ɛ kɛɛri. Kɛ ɛ mɛn diɛn ɛ thok ɛ mith ɛn ɛ bi muɔth nyɔkɔ. A bi duŋ gat kä nyɛ kiɛɛr piny liɛw bi ɛ lɔ wä nyɔkɔ balɔ. Ca wä jek, ba wä jek ɛ nyɛr. Ba wä jek kɛ nyɛr tɛmɛ ci nyɛr yɔal wä yɔal ken cikɛ bä raar kɛ ŋa̱r. Wec wut kɛ mi cuɔl i̱di lat jɔɔdɛ yan. Mi ba ben ŋa̱r ba bä lat nɛy ti jiɛn kä Jubɛ. Kua̱r jiɛn kä Jubɛ. Kua̱r kɛ wuni jiɛn kɛ kä Jubɛ. Bi kɛn nyɛr wec wut kɛ mi cuali di yan bi kɛn kɛ ben ŋa̱r ŋa̱r kä Gambɛlɛ. Kä go̱rɛ thuk tiecnikun diaal yɛn nyɛr wec yɔal ken. A tokɛ ni kä Mathiaŋ. A ben ni kä Guŋ kä Diɔ̱ɔ̱k. A wä kä Nɛriɛn Rɛɛŋ. Ɛ bä kui̱c ɛmɛ kä yɛ Yɛn ji̱ gɔl ma jiök. Nyiekun diaal a ram a wä ben kɛnɛ meydɛ, ram a wä ben kɛnɛ meydɛ, kui̱cni diaal guɔth ca yɛ kuɛn thi̱n kɛ ɣöö yɛn diaal cia rɔ kuɛn kɛɛl. Ɛ unity. Ni kä mani Li̱t Ja̱ŋni, ni kä mani Riaŋ Ga̱a̱cni, ɛ ben ni di jɛ tɔt ɛmɛ. Mi muɔɔr dɔɔŋ ɛ Li̱t Ja̱ŋ, mi muɔɔr ɛ Li̱t Ja̱ŋ, mi muɔɔr dɔɔŋ ɛ ciɛ guut dɔɔŋ mi Riaŋ Ga̱a̱c, kä nyɛ ciɛ yɔl bi dhil wä thi̱n. Ji̱n kuɛɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛ ciɛ muɔɔri. Ɛ ci ma mɛn ɛ thia̱kti. Mɛn kualɛ lar jɛnɛ. Ɛ ɣän ni ɛ kɔn ca pɛc ɛ ja̱ŋ kɛ mi ci nɔ. Ko̱n ɛmɔ ɛ pɛl ja̱a̱ni. Ciɛ ŋa̱r cieŋ yɔl. Ciɛ ŋa̱r cieŋ yɔl ɛ pɛl ja̱a̱ni. Ji̱n thiaŋ ɛ bi wä thi̱n ɔ. Ji̱n nyɛ thiaŋ ɛmɛ bi wä ŋa̱r kɛn ɛmɔ biɛ ŋa̱c kä kɛl ɣöö ca yi tiɛk raar ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ji̱n gak guɔ̱ŋ ɛ bi wä thi̱n ɔ. Kä diɔ̱ɔ̱k ba yi ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Nyɛ ciɛ rɛŋ ɛ bi wä thi̱n ɔ. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ja̱ŋ. A wäni kä gaak guaŋ ram ɛ bi wä thi̱n ɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ja̱ŋ. A wäni ciɛ lɛŋ. A wäni ciɛ waŋ kɛɛc ɛn dɔ̱ŋ. Ram ɛ bi wä rɛy ŋa̱r kɛn ɛmɔ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ja̱ŋ. Kä kɔn kap kɛn ɛ kɔn. Kɛ ɣöö lat jɔɔr. Lot ɣöö mi cɛ wä kä ja̱ŋ ɛŋu mi dee lɛ ŋot jɔɔr. Kä lat jɔɔr ɛ jɛn wec ɛn te raar ɛ wen. Ca wecdan ni Malakal ca naŋ, ca kuäärɛ naŋ ɛ ja̱ŋ. Mi cɔal i̱ Salva cɛ moc kuäärɛ. Ci kɔn te baŋ piny. Mi kua nyiee kɔl ɛ ben nyɔk ɛ naŋ ɛ walɛ. A kua nyiee kɔl ɛ ben nyɔk ɛ naŋ raar i̱ tëëk ɛ ŋa̱r mi wa ŋa̱r mi kuac kɛ luɔtdɛ ɛŋu ci ŋuɔ̱tdɛ. Bakɛ ben naŋ kɛ ciöt mɛn. Mi lat kɛ jɛ ca wuni go̱o̱r thi̱n. A ŋuɔ̱n kɛ ni yio̱w. Ba yɛ bɛ rialikä, ba yɛ bɛ nööŋ duel gɔ̱rkä, ba yɛ bɛ lät kä ŋu. Kä ca woc ni kuäär in di̱i̱t. Ŋa̱r ɛmɔ jiökɛ ni yɛ mi pɛl yɛn. Yɛn te la mua̱a̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi raan bɛ mua̱c i̱ ɛ ɣän nyi ŋu ŋu ŋak kä ca kuɛn kɛ wä kɛ ti. Kä ba yi ni ɣöö ci rɔɔdu thöp. A ci wä kɔɔth Salva. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa thilɛ mi ci lot. Ci pɛl mi ca pɛl baŋ ca pɛl yat. Kɛ ɣöö ciek la pɛl kɛ cäŋ pay cɔwdɛ nɛ pan mi ca ben jiök nhɔakä ji̱. Ram mëë pay cɔwdɛ pay ŋuäk cuaadɛ ŋuk. La kɛn ben a tɔ̱ɔ̱c. Kä tëëkɛ gat kä gat rɛy ci cɔwdɛ näk kä gat rɛy ca näk la kɛn ben tɔ̱ɔ̱c kɛ ram mi ŋoot ŋuäk gua̱n gatdɛ. Kɛ ɣöö ba ben jiök kä we love you and ji̱n so beautiful kä. Mi kɛnɛ tɛrɛ ma mi kɛnɛ la lɛt kɛnɛ waŋdɛ niɛt piny inɛ. La cuthɛ. Bu bɛc ni lɔc gatdɛ. Kɛ ɣöö ci man give up. Kä la ɛn tekɛ thi̱n kɛn cɔwdɛ. A ɣän inɛ cɛn jiök kɛ ɣöö cikɛ yɛn nyiɛɛkä. Kä ciɛ jɛn ɣän. But bä lat yɛ ɛ ram ɛ ci yɛ leny kɛ pɛl. Ɛ ram ɛ ci yɛ leny kɛ pɛl bä lat yɛ kɛ ɣöö ci yɛn nhɔk ni beautiful, ɣän ci ɣän beautiful. But wi̱cdɛ pɛlɛ. Kɛ ɣöö cɛn wec gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee thöp. Kɛ ɣöö ca wä jiök i̱ so beautiful. Thilɛ wec lat jɔɔdi yan. Mi dee ŋa̱r ɛ bɛ ŋa̱r kä city kä Gambɛlɛ. Ɛ nɛy ti bä kä Jubɛ. Kä wec lat jɔɔdi yan tëë yiër. Ca ji̱ kɛ juɔc raar kä Nathir. Ka rari ci kɛn te ciëëni. Ka rari kä Maiwut ci kɛn te ciëëni. Ka rari wec mi cɔal i̱ ŋa̱ri. Kä Luŋä Cuk ci kɛn te ciëëni. Kɛn walɛ nɛmɛ bi nyier kɛ bɛ ŋar. Kɛ ŋar mi ba ben la̱t ɛ nɛy ti jiɛn kä Jubɛ. Mi jiök ɛ yiëë ŋar ɛmɔ guic ɛ ta̱a̱dɛ. Ram mi jiök yɛ pɛl i̱ jɛn dhen nɛy ti bathɔɔri. Ti di̱t ni kɛn kä jɛ. Kɛ ɣöö nɛy ɛ tɔ̱ni cakɛ bi la̱a̱ny ɛ yio̱w. Kɔn la yɛ la na kap kɛ di. Ca kɔn ku thuŋ käp ɛ thiak ni̱nɔ. Thilɛ kap dɔ̱diɛn ti jɔɔr. Mi ŋäci ŋɔak. Ji̱n yɛ thiäŋ mi bi wä thi̱n. Mi wee accept ŋa̱r mi bi attend. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛ ji̱n jäŋ. Cä kɔn ca yɛ bi luäŋ kɛ kap. Wiaa kä ŋa̱r cä ni kɛ mɛn cia car. Thöpɛ yio̱o̱kun ni kä US. Thöpɛ yio̱o̱kun ni kä Canada. Thöpɛ yio̱o̱kun kä United Kingdom. Kä Europe. Thöpɛ yio̱o̱kun kä Sudan. Wherever you like. But kɛ yɛn dɔ̱ŋ. Kɛ ca yɛ käp. Kä mëë ku yɛn la ruac baaŋ pan kä jɛ tëëk kä gan yɛ kiɛɛr piny liɛw mi ci nɛmɛ la̱t. Kä gan yɛ kiɛɛr piny liɛw cɛ ben directly. Kɛ cɛ la̱t ɛ la̱t. Kä mëë ku yɛn la kuëth mëëdan ku yɛn nyam mi cɔl i̱ nyan naath yɔ̱ŋ ku yɛn la wee cɛ mi la̱t i̱ cɛ mi la̱t kä bi yɛn ɛ ben accept today. Kɛ ɣöö ca yɛ jiäk kɛ yɛn ɛ te ɣap ɣap cuŋ kä ca ci kɛn ɛn diɛt ci kɛn ŋa̱t i̱ bɛndan ca ben yek ɛ them. Ca ben jiäk ca ben la̱th jɔkɔni. Ca wee kä kɛn bakä kulɛ jiäk i̱di mɛ cɛ la dia yual i̱ kɛn ɛ bakä ben jiäk ɛnɛ. Tɛmɛ nyan nath yɔ̱ŋ cɛ biɛt. Biɛt piny mi. Ca ben car ɛmɛn ba nööŋ yɛ. Jɛn ba kä nööŋ ɛnɛ ci mëë ca na ben pɛl i̱ tëëkɛ ruac Kuɔth. Mëë thar kä jɛ ca na ben pɛl i̱ tëëkɛ mi cuali. Use malɛ. Use malɛ bi na wä bi na tekɛ jiäk nɛy ti kɔn dee cu köö dɔɔr. Kä kumɛ tëë lo̱k ɛ bendiɛn kä lo̱k ɛ liɛŋdiɛn. Kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Yecu Kritho mi la Kuäär bi nɛy diaal mat i̱ amen. Ɛ jɛn ëë bikɛ na kä Nathir. Ɛ jɛn ëë jekɛ na wä na kä Jubɛ. Ɛ jɛn ëë jiɛn kɛ gaat wä kɛ ŋa̱r kä Jubɛ tëëkɛ mi cɔal i̱ football. Ɛ jɛn ëë jiɛn kɛ gaat muɔc kɛ yio̱w kɛ jɛ wä kɛn wec mi cɔal i̱di. Wä kɛn kä Libya. Jɛn ëë ko̱t kɛ gaat wä kä Sudan. Ɛ jɛn ëë ko̱t kɛ kɛ dee kɛ raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ëë jiɛn kɛ gaat ba bɛ lar i̱ tëëkɛ mi cɔal i̱ ŋa̱r mi ba bɛ lat i̱ tëëkɛ culture. Kä juɔc kɛ kɛ raar thɔŋ mi kä lat kɛ ŋa̱r kä Gambɛlɛ. Ɛ jɛn ëë tëëkɛ ɣöö ba lar inɛnɛ kumɛ mi lat kɛ wuni ti di̱t i̱ cɛ fail. Kɛ ɣöö ba gaat tiani jakä rual kuth kɛ guanikiɛn. Jɛn fail. Tɛmɛ ca nööŋ kä män ba kä ben jiök kä beautiful. Ɛ ɣän inɛ la. Kɛ ɣöö ca bi wä leŋ jɛ tomorrow. Bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mɛn lät yɛn ɛ cäŋ lät yɛn ɛ bɛ ŋot fail ɛ. Kɛ ɣöö bia ŋa̱r run thil ram mi bi yɛ ŋak i̱ cuarɛ ŋa̱r bia ŋa̱r kɛ ɣöö ci yɛn ɛ rialikä. Kä ci yɛn ɛ tik. Kɛ ciöt ŋa? Kɛ ciöt nyiɛɛth cieŋ yɔl. Mi luni ŋa? Mi luni lat jɔɔr mi nyuuth ɣöö nɛ lat jɔɔr ca kä yɛn. Nɛ lat jɔɔr kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Yes, ca nhɔk kɛ kɛn. Kä yes, ci kɛn ɛ sign kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. But ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi fil fil. Ŋiɛth mi gɔaa mi ca kum mi ka nɛn. Ɛ nɛy ti kuac kɛ ŋɔak, nɛy ti nhɔakä ni ɣöö i̱ kɛ beautiful. Nɛy ti ken kɔn nen kɛ ɣöö gɔ̱a̱r in tekɛ yɛ ɛ loss. Ɛ loss of life kɛ ɣöö thilɛ yɛ future kɛ 100 year mi tuɔɔk. Teni yɛn kɛ future kɛ locdun piny. Kɛ ɣöö bi raan tek, bi raan ɛ gɔ̱a̱r mi ci bi riet. Bi raan a gɔ̱a̱r mi guic ni piny mi jiök kɛ yiëë ni duelä kä leny jɛ kɛ gɔ̱a̱r. Bi gat dua̱a̱ can mi duŋdɛ li̱em wi̱i̱ car kɛ ɣöö cɛ bi mɛn wä wi̱i̱ kɔam. Ci ja̱ŋ a bi la lät. Kä dɔl yɛr ɣöödun walɛ thop yɛr kɛ tet kɛ tetkun. A thop raan käm raan yio̱o̱k a raar. Kä tɛth lɔcdɛ tuarɛ. Kɛ ɣöö wëë puany ni dhɔr jäŋkä mi ci ma dhɔrɛ. Lat ni yɛ ɣöö bia ŋa̱c i̱ wecdan ci yɛn ɛ thöp yɛn nyier tɛn kɔn ɛ cɔal i̱ nyier wec di yan. Ci jɛn ɛ ca lar. I̱ wec wut kɛ mi cɔal i̱ Lat Jɔɔk di yan i̱ bɛ tuul ɛ tɔŋ. Wec Lat Jɔɔk di yan bɛ tuul ɛ tɔŋ. Kanɛ lar i̱ ba tuul ɛ tɔŋ kɛ nyier ti nuŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ, kanɛ lar i̱ bi ɛ tɔŋ ja̱a̱ŋ ɛ tuul ɛ. Wa wec Lat Jɔɔk i̱ bi ɛ tɔŋ gaat Lat Jɔɔk i̱ la wuni ti tɔŋ kɛnɛ la wä kɛ la ruëëc tɔ. Ciɛ ruëëc mi wä kɛ kɔɔr under jäŋkä. Teni kɛn nhiam bi ja̱ŋ kulɛ te kɔɔri. Ɛ jɛn ëë lat kɛ ɣöö wec Lat Jɔɔk i̱ bi tuulɛ bi ɛ tɔŋ ni Lat Jɔɔk. Ni kä Puɔloc. Ɛ bä ni kä Gambɛlɛ. Teni gat mi la Nuäär ɛ jɛn te nhiamɔ. Ni kä Junub kɛɛliw. Cu mɛni pinydɛ. Ci mi wa lat kɔɔr jäŋkä. Ruac ɛn da̱a̱n ɛn ca lat. Ɛ nɛy dee kɔn ɛ ruac. I̱ yes i̱ ca ŋa̱t dee ŋa̱r ɛ correct. Ruac in ca lat ɛ ɣöö ca ŋa̱r ca dee ŋa̱r kä Gambɛlɛ, yes ɛ correct. Duŋ mi ɛ Gambɛlɛ mi wal. Ɛ ci ɣöö Gambɛlɛ mi mat ja̱ŋ. Kɛ Gambɛlɛ ɛ ɣɔaa. Ciɛ Gambɛlɛ mëë wen ɛ ɣɔaa. Duŋ mi ciɛ ɣöö ɛ ɣɔaa. Ca dee ŋa̱r. Ca dee ŋa̱r kɛ ɣöö ɛ ɣɔaa ŋa̱r ɛ jɛ. But bia ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan, kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan kɛ yɛn ja̱a̱ŋ, kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. I̱ run ci raan rɔɔdɛ bi ben tɛŋ. I̱ tëëkɛ mi ŋäcɛ kɛ ɣöö cɛ wec thöp. Tomorrow ci bi ben wee tëëkɛ mi ŋäcɛ. Thilɛ culture ca dee la̱t. Thilɛ nyuɔ̱th kumɛ kä kiɛ nyuɔ̱th culture kä mi dee la̱t. Ɛ ti na ko̱o̱r. Dhɔrun cɛ dee tuɔɔk. Ko̱kɛ ŋa̱ni guic kɛ bul tɔ. Kɛ ŋa̱ni guic kɛ bul tɔ kä näk naar. Mɛ tëë rɛy lɔɔkä mɔ. Lim ni jɛn. Ala mi ci bool mi go̱o̱r ɣöö ba dɛk piny. Rɛy ji̱ kɛny kä rɛw. Rɛy Gaa-jaak, rɛy Gaa-jiök cɛ bool. Ci thiaŋ ni ɣöö ba dɛk piny. Kä bool tini kä tin cɔŋkɛ. Tin tɛth kɛ lɔc Nuääri. Ɛ tɛ lɔc mith. Mɛn tekɛ kɛ Jubɛ puɔ̱nydɛ cɛ bool. Thiaŋ ni gua̱a̱m ba rɔ rɛt kɛ jɛ. Ɛ wen ni kä weny ŋu ɛ jiɛn ni kä peny jiaar ɛ bä kä Bentiu kɛɛliw cɛ bool. Thiaŋ ni gua̱a̱m ba rɛt piny kɛ jɛ. Ɛ ben ni kä ŋu. Ɛ ben ni kä Fangak. Kä bool ɛn tith. Ba bul ben puɔt. Kä New York ɛn di̱i̱t ɛn cɔali Gambɛlɛ kä nɛy ti naath. Ɛn jɛn ɛmɔ dee la̱r yɛ mɔ. Kɔn ci ɣän. Jɛn ɛmɔ dee mat yɛ mɔ thi̱n. Nɛy diaal ram mi lat ɣöö i̱ kiɛ dee bul puɔt i̱ kiɛ dee nɛmɛ lat. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ci lätni yual ken, wec yual ken ci jɛ lät i̱ kämɔ. Lät ni wec jäŋ kɛɛkä. Ɛ jɛn ëë cäŋ ëë ci ben kɛ gat Nyapiny Liɛw. Ɛ jɛn ëë ci ben kɛ gat Nyapiny Liɛw. Ram ci gat Nyapiny Liɛw mi ciɛ kueth cɛ ŋi̱i̱c cɛ lar min ci gat Nyapiny Liɛw ɛ la̱t. Kɛnɛ gat Nyapiny Liɛw kɛnɛ kueth. Ciɛ kueth cɛ ŋi̱i̱c dan kui̱ci ni ŋɔak. Kɛ ci loc kä mëë latɛ. Kui̱ci ni ŋɔak ci ben kä mëë latɛ. Ciɛ kueth baaŋ cɛ ŋi̱i̱c kɛn tɛmɛ ci ŋa̱r cia la̱w. A nhɔk kä jɛ yɛth i̱ dee na dhil ŋa̱r. Kucä lɛ kueth cä ŋee ko̱ ciɛ wä lar jɛn kɛn tɛɛ cɛ ben kui̱cä mɛ ciɛ bɛ nhɔk ko̱ ji̱n. Mi ci nɔmɔ bä ba guic ɛ ɣöö mëë cä ŋee ɣöö ca gul bä lar ram ɛ jɛn ɛ gul ɛ jɛn lo̱k ɛ ram ɔ ciɛ ɣöö lo̱k ɛ ni jɛ. Ɛn walɛ ɛmɛn cɛ jɔɔc ni kä di̱i̱tkun. Ɛn ɣöö lat kɛn ɛ yes. Thilɛ wɛy mi dee ben kɛ naan tɛmɛ ni mɛ na ka̱pkɛ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi cɛ bɛ rɛy nath tëë riet mi ca lar mi naan ɛ gat ri ti thi̱n. I̱ jɛn imɛn te rɛy lɔɔkä. Ɛn ɣöö dee lɔw dee kɛ pa̱k ɛ ci kɛn bet inɛ dee kɛ kulɛ bɛ yian ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö jiök kɛn nɛɛkiɛn i̱ cia bi ben. Ja̱ŋ ni diaal in te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Mi ɛ ji̱n general kä ŋi̱i̱c jɛ ti kɛ ci muɔɔri ti te rɛy juɔl mɔ. Ɛŋu ciɛ tok ɛ ko̱r ɛ ni kä Jubɛ? Bi Salva Kiir Mayardit bi jiök i̱ cien wä. Ba liŋ mëëdan ci kɔn liŋ ci wut mi cɔl i̱ Bol Kɔŋ. Ca jiök bi ko̱r bi naŋ kä Lɔw cɛ wä ni ɣöö kamɛ jɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛ ca kɔn wä kä Lɔw rɔ wal. But kɛn this time cien ko̱r bi nyɔk ɛ naŋ kä Lɔw. A ram mi dɔ̱diɛn wä kä cien bi jiɛn kä kumɛdun. Ci kɔn liŋ tëëkɛ general mi ciɛ lar ni. Wäl nyɛ kiɛŋ ëë latdɛ ni jɛ kɛ lɛpdɛ ɣöö beni kɔn kɛ ɣöö bäkɛ yɛ bɛ nɛk mi cia bit. Ɛ cia bi ben kä nɛy. Ram mi bikɛ bɛ i̱ bɛ nɛk thi yɛ jakä bɛ i̱ bɛ nɛk. Ɛ jɛn ɣöö ci kɔn ru bi thuk. Kä cäŋ bit in näk kɛ ji̱. Ɛ ruac in näk kɛ ji̱ ɛŋu di kulɛ la̱t ɔ ɛ lia̱a̱ diɛt in ɛ ŋot jɔkɔ. Thilɛ lia̱a̱ canɛ rɔ näk. A yɛn gaat in kɔn in te rɛy wec ɛmɔ kä Junub mi ken yɛn jiäkni jɛ wec bi yɛn a ka̱m ja̱ŋ. Ɛ bia cu ɣöth dɔɔr gua̱a̱k kui̱ yɛn ɛ. Ɛ guic yɛn ɛ wec ŋot ɛ wecdun nak kɛ gaat ikun te bä kä Jubɛ. A raan nɛ gua̱n. A gua̱n nɛ gatdɛ. Näk kɛ rɔ. Cia bi dak kɛ näkdun kɛ rɔ kɛ ɣöö mɛ ci kɛn ja̱ŋ jiök ɣöö ci nɛy nɛɛk ɔ bo̱o̱r näk kɛ jɛ ɛ jɛn ɣöö bia kɛ näk. Kɛ ɣöö ci bi gɔ̱a̱n ɣöö mac kɛ wecdun ɛ jɛn ta̱a̱ nan ɛ mac kɛ wi̱i̱ ɛ liŋ ɛ li̱nh ni wal. Ɛ jɛn ca naŋ dhɔran ɔ mi cia biɛt. Ca dhɔrun ku thuŋ naŋ kä ba yɛ bɛ jiök jiɛn. Wi̱i̱ diaal ɛn kɔn ɛ lät yɛn thi̱n mɛ kuakun diaal bakä naŋ. Thil ram bi riet. Kɛ ɣöö ca wecdun ca mac. Gɔaa ni ɣöö näk yɛ ro̱o̱dun. Thilɛ Kuoth mi ciɛ lar i̱ cia rɔ bi näk, no. Kuoth ɛ jɛn ram bumbum tëëkɛ wec. Kä thilɛ mi lat jɛ. Kɛ ɣöö jɛn yɛ lar ɣöö buɔ̱m mi ben ni mɛr. Nakɛ rɔ. Nakɛ rɔ̱dun pa̱ny. Nakɛ rɔ. Okay. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Ɛn Moses Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r ɛn payɛ kɛt. Ciɛ jɛn dan tekɛ ŋa̱r. Ɛn ɣöö ba wec la̱t ca bä bɛ la̱t kɛ jɔw jäŋkä mi bä kä Jubɛ. La̱t jɛ kɛ jɔw mi te kä Gambɛlɛ ɣöö yɛn gaat ɛn kɔn te duel gɔrä kä ro̱o̱diɛn kä Gambɛlɛ cia rɔ bi nɛk kɛ rɔ. Bia ro̱o̱dun cieŋ kɛ yɛn nɛy ti kɔn in nhɔakä rɔ. Mɛni kɛn bɛrkun bä bikɛ ro̱o̱diɛn ŋa̱c kɛ nɛykun kɛɛl. Ci Moses ja̱a̱n mi bä kä Jubɛ. Ɛmɛn tekɛ dhol ɛmɛ. Gatwec. Ci Moses ja̱a̱n. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛn lar yɛ mɔ. Yɛn nyɛr ti cɔl i̱ nyɛr wec lat jɔɔt i̱ yan. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wecdan cia thuk. Thilɛ ŋa̱r mi gɔaa mi ba ŋa̱c i̱ tëë mi cum mi cia lat. Thilɛ mi cia lat ɛ lose, ɛ loss. Cia wecdan ci yɛn ɛ kam ja̱ŋ correctly. Jɛn ɛmɔ dee luɔc ɛmɔ. Bi ruacdä bɛ pek ɛmɔ, bɛ pek ɛ gua̱a̱th tɔt. Kua ŋa̱r a ŋa̱run kä ŋa̱c yɛ wecdan ci yɛn a thuk. Ci yɛn a ka̱m ja̱ŋ kä mi ɛ ram mi ŋäc ŋɔak mi wëë ruacdä nɛmɛ liŋ Philip Thiw wä gua ŋa̱rkɛ. Cäŋ ca ciötdu gɔ̱r la kuäär in di̱i̱t. Mi wi̱i̱ ruacdä nɛmɛ liŋ a wa liŋ ruac in nööŋ a ka̱n. Ruacdä nɛmɛ mi wi̱i̱ wä liŋ kä biɛ la lät bi kɛn kä nyin ku diaal. Kä mi wi̱i̱ wä lar i̱ ɛ ji̱n diɛl mi tueer mi gɔaa mi ŋa̱ckɛ mi ca lar i̱ bɛ lat i̱ cɛ dee päl. Biɛ ŋa̱c i̱ ti kä ji̱ kɔaar cɛy-tan. Ti dak ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci wecdan ciɛ thöp. Biɛ ŋa̱c i̱ ti kä ji̱ kɔaar cɛy-tan ti dak ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci wecdan ciɛ thöp. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Cäŋɛ ni ɛ jɛn mɛ cɔal i̱ ŋa̱t imɛ cäŋɛ ni ɛ jɛn youth mal kɛnɛ mɛ mëë ca yi̱k. Cä gɔaa kɛɛliw. Youth mal kä mëë ca ji̱ puɔ̱nynɛ cä gɔaa kɛɛliw. Kɛ ɣöö di̱t ɛ cɛ nɛy ti ŋuan thuk. Ni ɛmɔ ci ji̱n ɛ kuäär ɛmɔ bi karku diaal bikɛ li̱w. Why? Kä lät ni lat Kuɔth. Kä ca lar i̱ jakä na wiaa raar jakä na kä ji̱ kɔaarä rɛy döri diaal kɛ lak thi̱n kɛ ciöt gua̱n kä gat. Kɛ yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱r in gɔ̱a̱r rɔ. Mi ci jiɛɛn naŋ ruac Kuɔth gua̱a̱r dɔ̱diɛn karku diaal ɣɔ̱ɔ̱ku. Ɛ kɛn ɛ dieth bɛlku ɛ kɛn ɛ döny bikɛ ciɛk. Karku diaal cäŋ ram tëë juey ɛ puɔ̱nyda puɔr. Kɛ ɣöö lätdi ni mi wec wec mi thilɛ rɛydɛ mɛny. Ni kɛ cäŋ in ci wä kä youth mal kɛn walɛ cia kuäärä karku diaal bä kä nööŋ gan nɛɛru gan ŋukädu gan ŋukädu mi ci dhɔru kɛn. Kɛn diaal ɛ tɔ bä kɛ näk. Why? Mɛ li̱w kɛ kä mɔ kä ja̱a̱l kɛ ni ruac Kuɔth. Why? Ɛŋu li̱w kɛ kä mɔ kä nɛy tɔ̱ kä ja̱a̱l kɛ ni ruac Kuɔth? Mɔ thuɔ̱kɔ. Kä ɣöö lo̱k Kuoth kɛ ɣöö nyuuth Kuoth yɛ ɣöö Kuoth la ya nööŋ ɛ warning. Bɛ yi nööŋ warning wä kɛn wi̱i̱ni bä wi̱i̱ diaal ɛn cikɛ ni thi̱n bä bi ji̱ kɛɛl ɣöö li̱w kä thilɛ wec mi ci ji̱ Kuɔth ben thi̱n. Mi la ji̱ ka li̱w thilɛ. Ɛ jɛn ɛ kun a ro̱o̱diɛn ɛ ri̱t kɛ jɛ mëëdan mëë nööŋ ɛ jɛ ruac Kuɔth mëë ri̱t na rɔ kɛ jɛ. Ri̱t na rɔ kɛ ɣöö ram ɛ mi cɛ wä duel Kuɔth ɛ walɛ. Wecdun kɛ ɣöö tuɔɔk yɛ kɛ ram kɛl ram kɛl ram mi cɛ wä wecdun. Cɛ wä duel Kuɔth ɛ walɛ thar ɣɔɔkɛ diaal bikɛ dieth mɛ det. Bi bɛl kɛ bikɛ ciɛk. Gaat kɛ tini kɛn buɔl buɔl ɛ ya̱ gat thilɛ bak. I̱ thar kä yɛ bi nɛ diɔk bi kɛn wä ba ɛ cäŋ thilɛ Kuoth ba wä bi na ba pal dhɔrɛ ba baŋ ba waŋ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ bi ɣɔɔk a dieth i̱ bɛ tekɛ beny. Jɛn ɛ kulɛ wä kɛ na kä ruac Kuɔth. Ci ɣöö wi̱i̱ kä ruac Kuɔth mi bi wä näk ni nɛɛkun. Ruac Kuɔth mɔ ti rɛydɛ thɔɔl in. Ciɛ ruac Kuɔth. Ɛ cäŋ ɛ ram mi te thi̱n wendɛ rɔɔdɛ cuɔ̱n jɔk ɛ bɛ nyuur kä ruaadɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ lɛrä kɛ yɛ, yɛn nyiɛ diaal ɛn kɔn bi ŋa̱r kɛ mi ca ŋa̱r, ŋa̱r bä cɛn bi ŋa̱c. Kiɛ kanɛ ŋa̱r, mi kanɛ ŋa̱r, please cu wä. Ji̱ ram ɛmɔ. Ma bi riet i̱ liɛŋɔ, liɛŋ ruac ni ŋɔ kan. Ɛ nyɛr ciɛ yɔl ɛ kä ŋa̱r duŋdiɛn, kɛnɛ kiɛn ɛ bä kä Jubɛ tɔ̱ni. Cu wä ŋa̱r kɛnɛ mɔ. Biɛ kulɛ nɛn ɛ mɛn cä laar kɛnɛ mɛn bi Kuoth ɛ reepi. Mɛn bi Kuoth ɛ kulɛ nyuɔth rɛydɛ nɛmɔ mi ɛ kac kiɛ thuɔ̱k biɛ kulɛ nɛn. Jɛ liw kɛ ŋukä. Jɛ nɛmɔ. Ɛni thank you. Bi mal ti kɛɛl kɛ yɛ. Kä mi ciɛ ku thuŋ wä kä ca jɛ. Ɛ kɔn ca kɛp kɔn ji̱ wec lat jɔɔdi yan. Kɛ thok mi muɔl muɔl. Mi ba ben kɔn bi naŋ kɛ nyiɛ kɔn. Ɛnɔ ciɛ thuɔ̱k. Yɛn nyiɛ diaal tɔ̱ mi ka̱n ni tok ɛ ŋa̱r mi liɛŋ ruacdɛ ci wä gua̱a̱ ŋa̱r. Thank you, thank you. Mi liɛŋ ruacdɛ ci wä gua̱a̱ ŋa̱r. Nyuuri dhɔrun. Kööbɛ cäŋ ben mi ba cɔɔl ni wec wut kɛ mi cɔal i̱di. Lat jɔɔdi yan. Lat jɔɔdi yan cäŋ ɛn da̱a̱n a ba la̱t. A ba thuri de nöör raar kä tin ca gɔ̱r wal ɛ liŋ li̱ni. A ba pua̱t. Tëëkɛ duel gɔ̱r kä mi la university. Kä bɛ tëëkɛ duel wal. Ɛ lat jɔɔdi yan puɔ̱nynɛ ciɛ mi dee wä mat kɔɔr ja̱a̱n cɛ dee tuɔɔk. Kä wecdɛ. Ba la̱th ni kä ŋa̱t ni kä puɔl loc gua̱a̱c ɛ bee thi̱n ɛ university de cumɛ ni Nasir. I̱ cɛ kulɛ bɛ lɔ̱ŋ thi̱n kä yɔm. Ciɛ mi naŋ kɛ kɛ lɔ ca yɔc taar kɛ kä ca naŋ kɛ piny yiëër lät jɛ jɔc directly. Ci kɔn ɛ dee wä buth a bi kɔn ɛ wä naŋ kɔɔr jäŋkä nɛ. Bɛ kulɛ wä tekä under jäŋ. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛn jɛn ɛmɔ jɛn dan dee lar yɛ. Mi ɛ ji̱n gat kä Lat Jɔɔr community. Cu ŋa̱r ɛ bä kä Jubɛ ma cu ɛ accept. Ciɛ jɛn ɛ bi loss kä ji̱ kä ciɛ jɛn ɛ bi pa̱k ɛ ci bi ben ɛ kuäär mi ci Kuoth ɛ cak kä bia kuäär cäŋ ti kä ruaadun walɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ cäŋ jɔɔc. Mi ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ jɛ ɣöö ŋak ɛmɛ i̱ bɛ yɛ lät ikä. Kɛ ɣöö ca cak ɛ Kuoth bɛ lät. Bi cäŋ ben ram mi ca jakä kuäär ca riawɛ. Ɛ cäŋ a kaar la lɔa wëë kuäärkä. Ɛn i̱ thank you. Gö nac wec gua̱a̱r jɛn tɔt mɔ lat yɛ. A rɔ cɛ dui̱r nhiamdun. Yɛn ji̱ wec Lat Jɔɔr yɛ ca kɛp kɛ cäŋ dɛr. Ca jiäk ci mëë ca lar pan kä jɛ gat nyɛ kiɛr piny liɛw yɛ fail. Ɛn walɛ ba yɛ kulɛ bä nööŋ. Mɛn diaal i̱ ruun ran wee i̱ ciɛn ti thi̱n ti thi̱n. Kɛ ɣöö ci ba kulɛ lar i̱ ɛ nyɛ ciɛ ŋa. Kä kɛ kɛn yɛ Lat Jɔɔr. Ca wä tuɔɔk mi kɛ dhɔl Lat Jɔɔr ɣöö jɛn bä ŋa̱rɔ kä Gambɛl. Kɛ ɣöö ram mi wi̱i̱ lo̱k kɛ ɣöö wëë nyiee dhɔa Lat Jɔɔr wëë kä guil. Luɔt ɣöö ciɛ nyɛ wec Lat Jɔɔr. Kä Lat Jɔɔr dee yan ɛ jɛn bo̱o̱th ɛ no̱o̱ŋ kɔn. Ɛŋa bi wä kulɛ lo̱k ɔ? Ɛŋa bi lo̱k ɔ wëë nyier wec Lat Jɔɔr wëë kä guil ɛ jɛn? Thilɛ raan. Bi puɔl puɔ̱nydu bi dhil wä cieŋ thil i̱ rial bi dhil wä. Kä ɛn ɛmɔ ca kɔn diaal ca thur ɛn puɔ̱t. Puɔ̱t ca thur kɛɛliw naŋ ni jɛ kɛɛliw ba nööŋ Salva Kiir Mayardit. Jiök ni jɛ kɛn diaal jiök ɛ bo̱o̱rɛ cäŋ thil kɛ bi̱i̱n dɛɛr kɛ neeku. Cäŋ thil kɛ kumɛ dɛɛr kɛ neeku. Cäŋ thil ɛ raan rial i̱ cɛ yuɔr piny ɛ raandu. Irun cäŋ bi yɛn bɛ ruac i̱ ɣɛy lo̱k nɛy Salva kac yɛn ɛ kac kɛ ɣöö ca yɛ gɔ̱r. Kä thurɛ dun ca nööŋ ji̱ America, ca nööŋ ji̱ Canada, ca nööŋ ji̱ Europe, ca naŋ ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö nɛy te ti te kɔn ëë tuɔɔk te ti bi̱el pa̱a̱m thi̱n. Kɛ kɛn ci thiac ni pa̱nykiɛn tɔ. Cikɛ wä kä Salva Kiir Mayardit ɛŋu bi kulɛ lat ɔ? Kɛn nɛɛkiɛn ti ti go̱r ɣöö bi na nyiny kɛ kä tini. Luɔt ɣöö kɛ tin ci wi̱cdiɛn ko̱r raar ba kɛ kɛp kɛ ɣöö cia mɛnkiɛn yakä nööŋ. Nɛy ti a mɛnkiɛn nööŋ ŋu bi kula ruac thi̱n, ŋu bi kula riɛk ɔ kä wut ba tuk kɛ ciɛk. Ciɛk ɛ jiök wer bi ciɛk lɔ duɔth kɛn gaat kɛ cieŋ. Tini ciɛk kɛ ruac. Ci wut yɛ ku thuŋ pak cɛ lɔɔth ba wä nɛk kɛ thɔŋ. Lot ɣöö ca kɔn kɛp. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ ba kɔn kɛp kɛ cäŋ dɛɛr. Kɛ pɛl mi thiak thiak mi ci nɛm kɛ yɛn i̱ ti yɛn kɛ pɛl mi di̱i̱t. Kä cia gɔ̱a̱r bä. Ɛ ci kɔn dee a pa̱a̱r ɛn thilɛ mi ŋa̱cä. But ci Kuoth ɛ cak kɛ ŋiɛth mi rɔ̱ŋ. Mi pɛri kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r. Ɛn jɛɛnä. Ɛ jɛɛnä ma dee lat jɛ ma. Jɛ ruacdɛ jɛ thuɔ̱k. Ɛn thank you, thank you. Yɛn nɛy diaal kɔn i̱ ciɛ bɛ nɛn. Yɛn nɛy diaal kɔn i̱ ci comment. Yɛn nɛy diaal kɔn i̱ ci liɛŋ. Ɛ cäŋ ca kɔn bi lɛ wä liŋ ɛ nyit kɔn bikɛ bul yɛn wä puɔt. Kä bikɛ wä guiɛl kɛn diaal ɛ bakɛ wä thur. Cɛ la kui̱dan. Ci kɔn kui̱dan ku thuŋ ŋaŋ. Kä mɛni Kuoth Nhial bɛ kɔn ŋa̱c kä mɛni ɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn gua̱n wec ni lat jɔɔk di yan bɛ ŋa̱c i̱ kɛn kɔn ɛ thöp. Lat jɔɔk di yan bɛ ŋa̱c i̱ kɛn kɔn ɛ thöp i̱ ci kɔn cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mëëdan bɛ dɔɔr kɛ ɣöö bɛ jɔɔc. Cɛ bä dɔɔr i̱ ba la̱th. Jɔɔk wut kɛ mi dɔ̱ŋ. Bi dɔɔr kɛ ɣöö ba wecdɛ cɔl i̱ wec lat jɔɔk di yan mi gatdɛ jɛn bia kuäärɔ kä Junub. Ɛ jɛ luɔt kä mëëdan ëë kua gök lɛ bä dap wecdɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bëë kɛ thuɔ̱k ɛ jɛn ëë dap kɛ gök wecdɛ kɛ jɛ ciɛ mi dee ben cuɔn i̱ jɛ. Jɔɔk wuni ti kɔ̱kiɛn i̱ ba wi̱cdɛ kulɛ duany ɛ ja̱a̱ŋ cɛ dee tuɔɔk. Mi ɛ ji̱n gat mi gat wec. Wut kɛ mi cɔal i̱ lat jɔɔk di yan cu wä gua̱ ŋa̱r kɛ nɔ. Ɛn i̱ good night. Thank you. Bye bye. Cɛ nyɔk ner kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth ɛ gɔaa rɛl gɔɔydɛ kɛ nan diɛ Kuoth kɛl ni cäŋ ni cäŋ ni cäŋ. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wëë ni kä kua̱r kua̱ri kä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Kä bɛ kua̱ri leny buɔ̱m ti diaal bɛ te kɛɛl kɛ gua̱ndan kɛnɛ gaatkɛ rɛy thiec jiɛɛn kɛ rɛy wecdɛ kɛɛliw. Kä tin diaal ɛ kɔn ɛ banɛ lat thi̱n mi banɛ bɛl. Ɛ jɛn kä ruaadɛ bä tekɛ ka̱c lɔaacɛ. Kɛɛl kɛ nɛy diaal tekɛ thiec jiɛn ni kä America wec ŋu bɛ kɛ luɔ̱ny kɔn kä bɛ te kɛɛl nɛy te bɛc pa̱nykiɛn. Ɛ pa̱nykiɛn jakä puɔl. Bɛ kɔn guiɛl gööli. Kä bɛ te kɛɛl a gaat kɔn rɛy ca̱ri. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wi̱i̱ni kɛ jɛ kɛ mal tekɛ kɔn diaal. Ni cam. Biba. Doctor Machar biba.